Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Tentara aja minum madu tuh. Bapak Babinsa kita ngerasain madu Bang Tile. Bagaimana rasanya, Dan? Tuh, mantap. Tuh, order, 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 order. Tuh, banyak tuh. Tuh lagi deh. Ini para konsumen madu semua nih. Daripada beli antri.